Monica Mihata Chenaba, Mio Ama Fare, Nupigi Mataka Chataba crime, Tinaba special first track court Ama Atuba Matamda, Linglagan Hana Chief Minister of Congo Cray. Development priority of Manipur Haiba Himda Pangtopa seminar, the official soon as Haruya, the Chief Minister Nongkipa Pirena, Mayhona South. Technopal District Headquarters, the kilometer Ama Haitaraga Leba, National Highway 102, the Mataka Saba, Yoti Valley Bridge, Kintabaya from the lady. Amasung Juko Valley, Amasung Mount Ishoda, trekking Chakaraba, MMTA, members in Forest and Environment Minister T.A. Shamkumana Kasilan Mayamba Kurumjari Domning Bibis Impact News ni Pinky Okram na House Pungzasi Fauki Mariba Pausing, Miam the Pizari. Uripokta Nupi and Tamtina Hatlamba Taudokta, Jenaba Mio Amafare, Nupigi Matakta, Chataba crime Tinganaba, Manipur High Court, Special First Track Court, Amatuba Matamda, Linglagani Haina, Chief Minister Nongtombam Birena from Dokre. Wafa Masingasi Rims Jubilee Holder Development Priority of Manipur Haibathimda, Numit Niniki Seminar Amahaudoki Baduga Mari Lenena Fongdoki Bani. Chief Minister Nongtombam Birena Hai Uripo Kilai Baktiba Taudokadu Yamna Aki Tujungba Amadi Minungsi Laitaba Taoni. Taudok Asida Chenaba Mio Ama Fabangamle Hainasu Chief Minister Namakataki. Lengak Asina Nupi Singi Matakta Chataba crime sing Tinganaba Amadi, Chenaba Mio Sing Atuba Matamda Chairak Fanganaba, First Track Court Ama High Court Lairagani Haina Chief Minister Nafungdoki. I'm no matter me had me, Satigraba Adungarang Pare, Narangi Lupama. I'm cold blooded. I know the government was election now the government decided to have a fast track court, especially to deal with the crime against the woman. Nupi singi mayo plus sataba crime say, masi tiangana with the fast track court in any way. Hunter Gam Hengel ever to race, sing my own Tokiba, Uribok Tokiba, Mori and the Tokiba, other than Primadu High Court, fast track court, especially for women against crimes against women's Siki the Mukta with Tono Lingan process over. Soram Lucky Pyari Amadi Irengbam Ongbi Monica Misiga Mari Lenina Sem Kiba People's Action Committee PAC na Aki Tuzungningai Oiraba Mihat Asida Chenaba Mio Sing Atuba Matamda Lengak na Putok na Matik Chaba Chairak Piu Haina Demand Taurakli. Nakalamaromda Ngasi Committee Asina Sinduna Uripok Kam Devo Lairak Machinda Maikai Adom Ginupi Singna Saruyaduna Wakat Mifam Haujiksu Makatana Dumak Jathari. Panbayai Madudi Haukiba Megitang Kuntrada Soram Lucky Pyari Amadi Irengbam Ongbi Monica Mama Macha Animak Siduna Lairamba Tengarakibani. Soram Ongbi Lucky Pyari Amadi Irengbam Ongbi Monica Misiga Mari Lainana Sem Kiba People's Action Committee PAC na Uripok Assembly Constituency ki Mihutsu Oiriba Deputy Chief Minister Yumnam Joy Kumar ki Mayumda Mihatpa Putoktuna Matikcha Bachairak Piu Haiduna Thomjin Kre. Laikhidrabi Lucky Pyari ki Machanupi Atonbi Soram Lidiana Haikibada Deputy Chief Minister Unarubada Mihat Asiki Langla Langjin Atuba Matamda Khanglagani Maramaduna Asiba Hakchang Sing Lauduna Mathong Mangam Pangthoklo Hairaklabasu January Bamyoi Sing Adu Putoktuna Maralgi Matungina Matikcha Bachairak Piri Fauba Asiba Hakchang Laukiro Haina Fongdoki Nakalamaromda Mihat Pasiki men suspect Oiriba Uripok Kuman Them Laikai Degi Khundrakpam Hitler gi Mayumda Miyamna Changsinduna Amanga Tato Nabo Honabada Police na Matam Chana Laktuna Irang Adu Laksin Kray Mihat Pase Hitler Magi Maming Hitler Imam Yam Gatanagi Huze Karita Wayabna Idi Angang Edi Kaju Kang Deba Edi Kaju Kang Deba Hujung Poloi I should know Ivanati Imado Hidak Chira Queen at Tambase I do I low the palm de I low a palm deba Madam Mayam Ayaba Ayabagi Matungin I Toganiba Manipur Lenga ki Planning Department Sinduna Numinini Chathagadaba Development Priority of Manipur Haibathimda State Level Seminar Amangasi Rims Jubilee Holder Pangthokre Manipur Lenga ki Tongan ba Department ki Makok Thongba Official Singna Charuk Yagadaba Seminar Asida Official Kayana Lakhidabada Chief Minister Nongthombam Birena Mai Hauna Saukre
इन्विटेशन पीखरगा सेमिनार दा लाखिदब ऑफिसर सिंगना चप चाबा मरम पीगदबनी हाइना चीफ मिनिस्टर ना फोंदोखरे। चीफ मिनिस्टर नोंगथोंबम बिरेन की अकनब इंस्ट्रक्शन की मखादा स्टेट प्लानिंग डिपार्टमेंट ना सेमकिबा प्रोफेसर एन मोहेंद्रो ना चेयरमैन ओइबा स्टीयरिंग कमिटी ना सिंदुना पांगथोकिबा सेमिनार अदुना स्टेट असिबु चावखतपगी लमदा मायोन चंगसिलकपदा करी थबक थौरम चंगदगे हाइबा खनगदौरी लोइनना सेमिनार असिदगी लाकपा वारोल सिंह स्टेट गवर्नमेंट ना थबकता ओंथोकनबो होनगदौरी। सेमिनार असी की सरुक अमा ओइना तोंगान तोंगान बे डिपार्टमेंट की मकोक थोंबो ऑफिशियल यूनिवर्सिटी की ओजा सिंह एग्रीकल्चर साइंस एंड टेक्नोलॉजी की लमदा सिंथानिंगाई ओइरबा एक्सपर्ट अमदी एंटरप्रेन्योर सिंह की ओइबा वारोल कया लौगदौरी। ngasi seminar hokdokpaga mari lenena pikhiba warolda chief minister na hai hauzik leiriba lengak asina state asigi chawkhatpa pamli lamdam asigi chawkhatpagi lamda miyamna practical oiba suggestion pibiu lengak asina miyam ga punna chatkani adubu lengak asina paikhatliba khongthang asi department ki official amadi staff singna thawa sadabadi yaroi haina chief minister na cheksinwa thamki। ngasi ki thauram aduda Manipur Legislative Assembly ki Speaker Y Khemchan, Social Welfare amadi Cooperation Minister Nemcha Kipgen, Fishery amadi Tribal amadi Hills Affairs Minister N Kayasi, State Planning Board ki Deputy Chairman S Rajen yauna miyoi kayana saruk yaki। Seminar asi June ki tang manga fauba chathagani। Most of the university ki Ozasing ay ude, lairiba successful entrepreneurs sing yahoning bay ude, doctors, oiro any elite group khara, laibak sigi tung sigi khanba economy da kaida kamaina sapkate gena khanba mi sing ude, sine koi gi soidis. Saida gi da dum hona ba, kainom da uda dum criticism da ude as TV gong ko tabi una yu kham khab again bi. Laibak siem ba da yaw gu mi na sai ba gi hak laite. Bahut thada ba yaw gu mi na governance criticism tawagi haksu leite economy fanana cmc haiba da participate tawdaba kangu na madu resource ki economy phati na ngang ba hak leite yawbi yo haiba ne ba kuna haise aduga yam concrete oiba comprehensive oiba recommendation ka gyore tawbi yo government practical oi। Chief Minister Nongthombam Birena Central Agricultural University Imphal gi anouba administrative block ama lamfelpata hangdokre। Central Agricultural University amadi mari lenaba department na state asida organic farming chathanaba chief minister na appeal tawkhre। ngasi gi thauram ga mari lenana chief minister Nongthombam Birena haikibada Manipur asi lehau leiba mafam amani adubu masigi kanaba miyamna lawba ngamdana leiri state asida lawrok amakhaktagi hena pothok puthokpa ngamdaba asi laibak thibani। State asigi oiba isingi saru kaya ama leiri adubu lamdam asigi miyamna pamna chanariba nga marang kaina puthokpa ngamdri hiram asida kaw amadi mari lenaba department na pukning changbiduna state asigi chathok hengkatnaba hotnaba matam oire haina chief minister na phongdokhi। Chief Minister na mahaki warol adu makha taraduna hauzik leiriba lengak asina state asigi chawkhat thaurangi thabak thauram kaya ama paikhatle lengak asina corruption thingnaba paikhalakliba khongthang miyamna chauna mateng pangbirakpa thagat ningai ni hairaduna chief minister Nongthombam Birena hauziki lengak asina tungi lakadoriba mirol maru oina naha singda minam moi haina phongdokhi। ngasi ki thauram aduda kaw Imphal ki vice chancellor professor M Premjit mahut ki parliamentary secretary pollution control board ki chairman yauna miyoi kayana saruk yakhi। Scientifically what bagira suning da bagira ekoi je thabak khara suning ba midina de ekoi am thabak suning da ba white color job to taroga nungai ba jati di oi bis field la kya kana chalaga suning de then why we should start working lady ba pukri part mayam si da fajana ekoi na timely adoga scientifically nga yok matam da Hyderabad da ki porai ba nga se porak tro sia ne ba koi ekoi ne hing ba se asama da hing ba asa da urak ta ba dai ne ba ngasi Manipur da instability lai ba uncertainty oi ba life da kari no kai no khang ba crime heng lai ba it is the commitment of the whole government we will never betray the generation particularly the youth। Tengnopal district headquarters dagi kilometer ama haitharaka leiba National Highway 102 gi mathakta saba yot ki belly bridge kinthaba yabagi fibam da leire thong sari ba mafam asi mamang chahida nongna leibak sing chenthakibadagi Congress lengak na sakhibani mamang chahi gi December thada sangakhiba thong asigi Tengnopal lom thangbada leiba thong makhong da leiriba leibak ayamba chekhaire leibak chekhaibada natana thongkhong gi hek makhada fit kunlom henna nakal animak chen khibaga loinana chekhaibaga loinana namthaba haure
थोंग असिगी नाकल अनीदा काबक काबक चटप यारिबा लंबीसु नमथखिबदगी पोतचै पुबा गारी सिंह चटपदा खुदोंग चादबा मायोकनरे नोंगजु पंथा ओइबना करिगुंबा येंगसिंदना लैरबदी लंबीदा नतना योटकी थोंग असिसु निंखाइबा याना लैरी Zuko Valley amasung Mount Ishoda trekking chatkadaba Manipur Mountaineering and Trekking Association MMTA gi member sing Forest and Environment Minister T.A. Shyam Kumar na lamthakre. Member sing adu ayuki pung taruk taba matamda minuthongda laiba MMTA gi office da gi lamthaki. Connecting people to nature haiba thimda numit humni chupna chathagadoriba trekking expedition asida nupa nupi chingkaroi homfulom na saru yari. Trekking expedition lamthabagi thauramadu DIPR gi director K Megha Chandra MMTA gi hanagi president Yambem Labayauna miyoi kayana saru yaki. Manipur Mountaineering and Trekking Association ga Nagaland gi Adventure Association namega pullaga World Environment Day magi theme na connecting with the nature have a theme zigi makhada akoina entire junze zuko gilili phazawa yengbadana what is our responsibility to clean the nature to take care of the lilies haibagi pandam da akoina ngasi World Environment Day June gi tarik manga da taguda busing ngasi flag up tawjabane aduga hojik participate tawbiriba Manipur gi youths mayam sina sarkadaba mission se mission clean zuko haibagi pandam sida chatpane Kurai Assembly Constituency ki ising ichangna soklaba mafam singda constituency sigi MLA su oriba Parliamentary Secretary Home Leisang Them Susindrona Kurai Kendra Development Committee gi Kuthangda relief items singyen thokre ngasi yenthoki ba potlam singi manungda blanket CGI seat sing chana thaknana ba potlam sing amadi nongmada changdaba yadraba potlam sing yauna punna item 15 muk ichangna soklaba mafam sing maru oina Khurai puthi balaikai amadi Khurai nandaibam laikai ki mafam sing da leiriba relief camp marida khusinakhi potlam sing adu khusinakhi baga loinana MLA Susindrona haikibada ichangna soklaba yum sing amadi yum tekiduna leifam leitraba imung sing asi matam kharagi oina Lions Club Hospital gi sagatliba sanglen asida matam khara leihanbaga loinana Assembly Constituency asigi mafam singda lampi duna anoba yum sanabagi damak lenga ki maikai tegi honagani haiba wafam fongdoki Khurai Kendra Development Committee amasung leiriba nandebul lekai puthi lekai gi Himayabel sing amasung moigi sangstan khara leiri makhoi da khoina aigi site gi aina angamba kano sing ne khoino ji sinajai sia dana hojujik sinari bachda mamanga maning ji hana khoina already kano di financial assistance adu ate khoi loi pi khre adu hojujik khoina mamang da pi gi da wat loba khoi blanket kumba adagi chini cheng adagi asatau ten fish item taraga tre nipan musui adu khoina si pitok sabani Imphal Turel gi imai hantagrabasu mafam kayadadi Turel Torban gi fibam khudong thiningai oiri Singzamai thongdagi meter chamarom chatlaga khetri lekai gi manung channa pukrambam leirak amadi irengbam leirak ani gi marakta leiba Torban gi mafam sing ningkhairak pa yabagi akiba leibadagi ngasi mafam adugi pradhan lekai miyamna IFCD gi matenga loinana leibak thonduna semjinki Hariba mafam asidagi ifut fawraktuna manak nakna leiba yum singda ising changsillaktuna khudong chadaba kaya mayokna duna laklibani Fibam sokchilaba Torban Singh mari leinaba singna mityeng changbiu haina Khetri Lekai Gram Panchayat ki pradhan Longjam Sunil na phongdokhi Praja miyam gi yengaga sigi ising ji isau ji thumdanaba akoi hona Germany maram aduna masi department gi maigai dagi su chawba mateng pangbirei mathangdadi department gi maigai dagi ising isau si laktingai da kari tawsigi haibadu khoigi lakai gi authority oiba amadi minister ga tanajaraga asigumba lakai da prajada nungnangba poktanaba ising hek handabaga masigi thabakse laukhatnaba paibiu haiba department ma geidegi akhona thamjari Manipur University Students Union English Singaniga Supna Tara Taruk Tara Taretna Lakliba Jun Tarada Laikhidraba Arambam Samrendra Buning Singba Oina Open Debate Competition Ama MU gi campus ta pangthok lagani haina musuna thadorak pacherol amana khangalakli Hariba competition asiki topic na Government of Media amasung NACN IM aniki marakta sign tawnakiba framework of agreement miyamda fongdok tabasina Manipur gi apunbagi saktam ngakpa ngamgani haibasini Hariba competition asiki mana oina ahanba ani suba amasung ahum suba certificate kalonana mathang sitna lupa lising tara lising taret amasung lising mangani haina cherol asina makhatari
Matang swai se break am lawjage Manipur amadi malam gi tongan tongan be ipaw singa loina khoi break te gyam tuna hanjarake impact news bu mi engta duna lebiu mayam bo mokana taram nok chari bulletin asigi makhata ba paw miyam de pizari Visual arts ki saruk ama oiriba fine arts tamba loiraba miyoi singbu thabak phanghanaba lengakna job creation tawgadabani haiba hiramda open discussion pangthokre open discussion adu visual arts forum Manipur na chinduna Manipur press club ta pangthoki discussion adu da fine arts ki oja amadi art makalasi bu tamliba amasung tamba loiraba mahiroi singna saruk yakhi discussion adu da fine arts asi miyoi bagi Haisingba adu uthokpa ngamhanba subject makhal amani artist sing amadi hiram asida pamjana honarakliba miyoi singbu hingnabagi lambi piba haibasi su tangai fadaba amani haiba wafam thamnaki subject ama oina hapliba subject asigi hangduna leiriba famsing asi mensinaba oja lobiyu haiduna hana lengak lamba congress lengak ta chahi taruki mamangda wakat khrabasu thabak launabagi process amata tawbiram khide hairi ngasigi discussion adu da lawrakpa warep sing BJP na luching balengak asida wakat che pisingani hairi Chingnaningai oiba hu takpani haiba thodokta leikhidaba thingbaizam ramanandagi imung manungna thodok asigi matangda case ningthina thijinbidre haina mari leinaba singda wakat lakli leikhidaba ramanda masaki chahi kulumdoi suraba miyoi asi lamlongai maning leikaidagi thingbaizam imochagi machani Manipur press club ta pawmi singa unaba amada leikhidaba ramanandagi apokpi sanatombina thodok asi mamang thagi tang 18 da thokibani numit aduda mahaki machanupa ga nungsinai haiba Imphal Ziri Lambigi awang khunau mamang leikaida leiba Haurokcham Deven Kauba miyoi amagi machanupina machanupa vu phone tawraktuna kauthoki adubu numit adugi nungthil athengbada nupi macha aduna Ramanda hu thagle rimsala o haina phone tawrakpati hospital da imung manung chatki ahing ama layeng laba matungda laikanaba ngamdana leikhidabani haiki postmortem loiraga puthorakhiba Ramandagi faiganda Machin tumba posak na thinbagi dakfam ahum leiramki loinana koki yet thangba sarukta karigumba posak amana thombagi dakfam su leiramki postmortem gi report su haujik fauba imung manung da khanghande mari leinaba singna achumba khangan biyu haina sanatombina makhatana phongdorakli ai ni chan pa se langna raga sonda chan pa se laikan na bo hona ringai da moje nupi masa se gi imung manung se chaki beso ngon da chala ge so haram de karim ta haram de adu ga ai chan pa na siri ba mi se je bu tha ga siri ai se ju chan pa se gi masa se da dakham je magi makok ta laksang na apo pa dakham ma leirame adagi di phinu se da su ko gi kai gum bai ro chai gum ba ma se atum bo pona thin bagi dakham ma yama ma tarame aduna ai chan pa na siri ba mi se je bu tha ga si ba nate aidana ai mase ai sagi misi je ai yamna singnaba poi aduna misi sigi matangda akogi ngasi paliba sarkar sina asengba singba langna du puthokpi oidana aina chanupa sigi mama wa moina aina mayamda haijari Yamna aki tu zungningai oiba nungai daba paw amada ngarang mayang Imphal police station gi manung channa irong chesabada mayamba ahumna chaitup amadi thang sijinaduna phubada manaw nupa atomba leikhidre thodok adu ngarang numidang pung 10 rom taba dwaide thokhibani leikhidaba miyoi adudi irong chesabadagi leikhidaba Abdul Gani gi machanupa MD Firoz Khan chahini funithoi sure mahak 7 IRB gi personnel ni thodok adu gi matangda mayang Imphal police station na case ama Lokhatkibaga loinana misi asida chenaba sing fananaba thigatpa haukhre loinana leikhidaba Firoz Khan gi asiba hakchang rims ki mokta thamkhre Police tagi fangba pawgi matungina MD Firoz Khan gi mayamba ahan Abdul Latif na chahi homfumanga hairiba miyoi asina khatna chainabagi thodok amada MD Firoz Khan bu nongmaina kapagi thodok leikhi loinana thodok adugi matungda MD Firoz Khan na mahaki mayamba ahal Abdul Latif ta thangna yanbagi thodok leikre hairi Hariba thodok adugi matangda chumthokna duna waroisin puraknaba ngarang numidang MD Firoz Khan amadi mayamba ahum Abdul Latif Abdul Hakim amadi Abdul Graffer gapunna wari sanaki adubu wari sanabaduda ningai sangdana rakpadagi khut thanarakhibaga loinana mayamba ahum aduga loinana mafam aduda lairamba Abdul Latif ki mari matagi miyoi sing yauna khut thanaki hairi loinana thodok aduda utup nakanba amadi thangna yanbadagi MD Firoz Khan leikhidabani hairi
Manipur People's Club Khwai Thokchom Leikaina Sinduna Rajya Sabha ki nauna MP oina khankraba Khetri Mayum Bhavananda Okpagi Thoram ama ngasi Kaisampa Thokchom Leikai da pangthokre ngasi ki thoram aduda Manipur ki Chief Minister Nongthombam Biren, Works Minister T.S. Biswajit, Education Minister T.S. Radheshyam, Health Minister L. Jayantakumar, BJP Manipur Pradesh ki hana ki President S.A. Santi Kumar yauna BJP Manipur Pradesh ki Executive Member amadi Maikai Adom ki miyam na saru yaki thoram adu ki saru ama oina Khetri Mayum Bhavananda da miyam na achamba khudol tamduna ikai khumnaba utkhi loinana MP ama oina lamdam asigi afaba thabak thoram kaya tawraknaba appeal tawkhi Politician ama okpagi thoram pangthokpaga mari leinana Imphal Mayai lambi paringgi lambi mate khara pung ama makhairom thingzilure Rajya Sabha Manipur gi nauna MP khankraba KSS Bhavananda okpaga mari leinana Kaisampat machindagi hauraga waheng lekai faubagi marakta pangthokhi Lengak ngak liba achau asang sing yaubana lambi nakal ama thatuna taram na okpagi thoram pangthoklabasu lambi nakal animakta gari macha achauba amata changhankhide nungthil athengba pung mari khara helakpadagi pangthokiba thoram adu pung ama makhairom chathaki thoram chatharingai manungda Kaisampat machin amadi waheng lekai mapa adwaidagi gari macha achauba changba thingki Khwairamban Kaithel lomdagi haidarakadaba amadi Kaisampat lomdagi Khwairamban Kaithel tamna haigatkadaba gari sing koithoklaga chanakhi adum oinamak nomaizing numit oibana traffic ki khudong chadabadi mayoknakhide Kairao Assembly Constituency ki MLA Laurembam Rameshwarna mahaki leikhadraba mapugi maming de linkhatkiba Laurembam Anganghal Memorial Trust na sinduna Kairao Assembly Constituency gi polling station kuntra mapandagi imung ani khangatlaga jinga ban ahum yenthokre loinana Kairao Assembly Constituency ki manung channa kiyamgai amadi arapti gi ahal oiraba mioi singda sol amamam khudol tamduna ahal oiba singi mateng pangkhre Laurembam Anganghal Memorial Trust na matam kayagi mamangdagi Kairao Assembly Constituency da leiriba mioi singda tengbang pidona lakpagi saruk ama oina ngasi MLA na mahaki maranai paisa na tengbang sing adu yenthokpani ana sukcha phalago ko Imphal dagi kilometer am pen lakise ado water supply ko chang leite school ki leite medical leite hiram ko jong apa altane labi to yo scheme thik phate ado ko samne ga jo siambangam da waida ado am pen lai jahi jadi ai anyam ka kanda ai lambi ji mai isengel khale the support star jo ai jaga sabian kan tandare jo aya babele bibire 2019 gi manung da de karaoke lagi singya tamela khai da soi soi na ikola sabam ngam jai khajabine maram kai no hai kanda akoi gi pende soi tu na 2019 dagi malak tore Handak pangthokadoriba panchayat election da Jila Parishad ki mirep oigadoriba Langjing Makha Lekai dagi Wahengbam Devas na Patsoi Assembly Constituency gi manung chana leiriba club sing adu uchara sing yenthokre Council of Higher Secondary Education Manipur ko semne loba chahi asi class 12 ke examination da taramatoi suba position tarakraba suknu constituency gi manung chana leiba chajing khunau dagi chinglemba chingtham da ngasi constituency asi gi MLA ke Ranjit na senfam oina lupa lakh mari lising marfu nipan ki mateng khusinakre Chinglem bana oiningliba Union Public Service Commission na loba Indian Administrative Service IAS fauna bohona bada changadaba senfam mateng pangbo oina tha khudingi Chinglem bagi bank account da lupa lising manga chahi manga chupna hapkani hainasu MLA na thajaba pikre wafam asinga si tangjeng khunau Star Club Chajing Khunau Welfare Club amasung Kor Santabi Sunshine Club na sinduna Chajing Khunau Kor Santabi Ubudau Sandong Apanba Laibungda pangthokiba Chinglemba Chingthambu pukning thaugat pa oina taramna okpagi thauram amana MLA na phongdokhibani Chinglemba Chingthamgi apokpa leikhidaba CH Angojau apokpagi mamingna CH Sonia Kawi yamna lairaba imungdagi haurakpa mahairoi ama oina ahangba matamda afangba thabak suduna yumgi mateng pangnana bohotnaduna lakiba mahairoi amani coaching tawbagi mahau karino khanglaktaba Chinglemba piklingai dagi suknuda leiba M Ganga Academy da class 10 fawba tamlaklaba matung changangai uchekonda leiba Messi Explorer Academy da school adugi oja singna hotnabiduna handak chahi asigi class 12 ke exam da taramatoi suba position fangba ngamlakibani Jun thasdagi horga Chinglemba na IS thabe hek loide bau chahi manga sutna
आई तोलोब तगी मागी अकाउंट रुपा लिसिंग मंगा था खुदिंग की अमा आइना तोलोब पीरगनी हाइबना सिमा आई लौथोकरी आई सुबनु केंद्र दा मरु होइना बिलो प्रॉपर्टी लाइन दा लैबा इमुंग मनुंगी लुखापी मचा होइबे याय पू पांग सुना लैबे याय बिलो प्रॉपर्टी लाइन दा लैबा इमुंग मनुंगी मचा सिंना क्लास 10 दा अमदी क्लास 12 दा पोजीशन होल्डर होइना लापता रगदी आई चप मानव मियंगा आई चा सिंगले बदे येंगा समायना चप मानव मतुंग तारकसु येंगा न बगिन मत आई सेम साधन ले हर से प्रोग्राम या ममंगा लौथोकरी ILP की हौदा लैखिरबा JC ILPS की थौमी सिंह अमदी रोबिनहुड फाउंडेशन के मेंबर सिंह याउना थांगमैबन यूनाइटेड क्लब न सिंधुना लैखिरबा सापम रोबिनहुड की अरोइबा मथौ मंगम पांगथोकपम ओइरिबा अवाचिंग हाइना सुखंगनरिबा लमजिंग मैराचिंगदा उ चारा सिंह थादुना सोशल सर्विस पांगथोकरे हाइना TUC की चेरोल अमन हाइरकली हौजिक पालिब लेंगाक असिना अथुबा मतमदा लमदम असिदा ILP सिस्टम चन्ना हनबका लोइनना इहौ असिदा लैखिद्रबा रोबिनहुड की इमुंग मनुंगदा मित्येंग चंगबिद्रबदी JC ILPS न चंगसिलकपा खोंजंग खुदिंगमक्ता क्लब असिना तेंगबांगदुना अकनबा खोंजंग चंगसिनबा सेम सारे हाइना चेरोल असिना अकनबा वारोल थमलकली हौजिक सानबगी पाव कुंट्रा मरी सुबा ऑल इंडिया कराटे फेडरेशन नेशनल चैंपियनशिप 2016 अमदी तरामंगा सुबा ऑल इंडिया लेवल बुदोकन ओपन कराटे चैंपियनशिप सुरक्षा क्लब 2017 दा सरुक यादुना मकोक मतंग तारखरबा कंगलई स्पोर्ट्स एकेडमी कंगलई शागी सानरोई सिंह ओकपगी थौरम अमा ngasi पांगथोखरे थौरम अदु कंगलई शाना सिंधुना कियामगई हाइबोंग मखोंग कम्युनिटी हॉल दा पांगथोखिबनी पनबयाबदी कुंट्रा मरी सुबा ऑल इंडिया कराटे फेडरेशन नेशनल चैंपियनशिप 2016 दा कंगलई स्पोर्ट्स एकेडमी कंगलई सागी सानरोई सिंगना गोल्ड मेडल 13 ब्रोंज अनि पुन्ना मेडल 15 फंगलखिबनी लोइनना 13 सुबा ऑल इंडिया लेवल बुदोकन ओपन कराटे चैंपियनशिप सुरक्षा कप इंग्लिशिंग अनि के सुकना 13 गोल्ड 3 सिल्वर अनि ब्रोंज मरी पुन्ना मेडल 13 फंगलखिबनी ngasi gi thoram aduga mari leinana kanglei sha gi chief instructor oriba ke ais sanjitna sanaroi singna hena fazana sanana bohotna bada mama mapa oibe singi thodang chauna lei japan olympic ta karate masana si yarugada ba maramna haujik masana asibu thawai yauna sanari ba singna hena kanna sanaduna japan olympic yawba ngamna na bohotna si haiduna sanaroi singi pukning thaugatki lakadaba budogo toiti sedade अकोई कंगले शाह को मंगला ना तो दिपामे लाइक सिनर दर्शन से कोई कितना दर्शन से मार्केट कितना थोड़ा नहीं भाई तारे ngang người nhà hàng cái đồ của tôi thì mà phong xong lại mỗi lần thôi đó bây giờ tôi phần là ngang rồi phần là nó ta rồi mà sao nó có sự tự đi à Japan nó phong thì education and sport nó sẽ đi rồi India nó development countries thì sport sẽ kita niềmเลยมันนะmasih di akoy Olympic ka India no medal no people no masih je masih kai ke la ko ha no ai ba education ka sport ka institution na sa pa no Taspa tabong khokna ahanba sangai trophy veterans football championship ki champion oikre ngasi khuman lapak main stadium da sana ki wa football tournament asigi final match aduda Taspa tabong khokna FC Imphal mayai koi bibu panjal ani sunoda maithiba piram laga football championship asigi champion oiba ngamki RK Fortunes Developers Private Limited ki managing director RK Rameshwar ki senthang makhada All Manipur United Veteran Football Association na sinduna chathariba championship asida veteran football team kunna saruk yakhi championship asida champion oikraba Taspa Tawbong Khokna selgi mana lupa lakh amaga loinana trophy ama runners up ta tahauraba FC Imphal mayai koibina selgi mana lupa lising yankhai ga loinana trophy fangki championship asida AYMFA yari pokna best fair play gi mana fangki baga loinana best discipline gi manana LAGGSA suknuna fangki ngasi loisin khiba ahanba sangai trophy veterans football championship asida CAFPD amadi revenue gi minister K Sham Rajya Sabha gi MP KSS Vavananda RK Fortunes Developers Private Limited ki managing director RK Rameshwar amadi All Manipur Football Association gi president S Sanatom Baloinana championship asida donor oriba lamdam asigi masak nairaba mioi kayana makok mathang takraba sanaroi amasung team singda mana matum kaya khudol tamki
Home Funitoi Suba Sir Churachan Singh KSSI CBE Memorial League come knocked out open kang tournament ta KKCO Kaisam Thong Ilangbam Laikai Mai Pakre. Manipur Kang Association ki mityeng makhada Singjangmai Kang Khutna Sinduna Singjangmai nang Mairakpam Laikai da Leiba Singjangmai Kang Sangda ngasi sanakhiba Kang tournament asigi Mari Suba League match amada KKCO Kaisam Thong Ilangbam Laikai na Singjangmai e Kang Khutpu Panjil Tara Mari Tarata Maithiba Pikhibani Kang Khut Tara ni thoina saruk yaduna Me thagi kunthra dagi chathaba haurakhiba Kang tournament asigi hayeng sanagadaba Manga Suba League match amada Nambul Mapal Kang Khut amadi Chingthang Lairembi Kang Association Nambol Anina Lamba Taunaragani. Aroibada bulletin sig headlines amukahana miyamda thamsage. Monica Mihata Chenaba Miyoi Amafare Nupi gi mathakta chathaba crime thingnaba special first track court ama athuba matamda linglagani haina chief minister na phongdokre. Development priority of Manipur Haiba Thimda Pangthokpa seminar the official Suna Saruk Yadabada Chief Minister Nongthipam Birena Mai Hongna Saukre. Tengnopal District Headquarters the kilometer ama haitharaga leiba National Highway 102 gi mathakta saba Yotki Valley Bridge kinthaba yabagi fibamda leire. Amasung Juko Valley Amasung Mount Ishoda trekking chakadaba MMTA ki members in Forest and Environment Minister T.A. Shyam Kumar